Abahlali base-Chafutweni bamemelela umkomishinara wamapolisa welizwe kunye nomphathiswa ekulweni ulwaphulo-mthetho. Oku kubulawa kwabantu kabuhlungu kwaqala ngonyaka o-2020 kodwa akukabikho mntu ubanjiweyo. Indlu yekomkhulu ibelixhoba nalapho kuye kwadutyulwa ilungu layo lasweleka. Kuyinyaniso uba kukho amakhaya esiwaziyo uba ade abe ayavalwa ngenxa yokoyika esi simo sikuso. Nam apha ekhaya ndinomnina wam othe wadutyulwa kule nto kukuyo. Abahlali bathi behleli nje balinde ixesha labo lokubulawa kuba abazazi izizathu zokubulawa kwabantu kule ndawo. Akukho mntu ngoku sezazi uba akanawufa ngoba sazi uba le nto ivelaphi. So siyacela kurhulumente wethu azosincedisa. Isithethi samapolisa ephondweni uThembinkosi Kinana uthi basawaphanda la matyala. Singamapolisa sithe sanyusa izinga le-patrols ne-operations esizenzayo kwezangingqi ezichaphazelekayo kulaa ndawo yakuCentane uqinisekisa ke uba uluntu lwalaa ndawo lukhuselekile. Inkosi ithi iye yadibana nomkomishinara unomthetheleli Lilian Mene ukuzama ukusombulula le ngxaki kwaye uyathemba ukuba utshintsho luza kuba khona. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.